Rom korbiang lora don phasame apor milong thasi nelina tumang no wangthulo tase pini nelina tumen ka chathan bonje lake education nat ahen ho non malo mili tum news lang lop lodang te litum thek ponlong je kopiloma plotang te right to education act along bang ilitum akelar pona bangke do abang sokelar ke lang namlo bangte 2019 belo sitame nona bangke pura puri si implement po bose ilitum news songs tame long ponlo sidake ko pisa ke laro ma plotang te ilitum aprang si ke chini tam sinang right to education act along hadak ko PPC tok ma blodang te ke tok ason do hadak je ningkan trok pen ningkan kri piano somar phan ke loko pachali ga ke joy je pachali nang ji tang ho lapen ke lapson dak taxi somara tum phan pa fel long le tang ho pulahai do asi non ke lar pona bang ke lalo je somara tum phan pa fel long le po bang ke non ke lar ponang pupusi central government pen cherai pon tang lo asalang tumen pupon lo ko pia posi lar nang populo athe somar tum phan pa fel long le pa lam pen apot pinangan also martum ke kachali ahin papi derlo lapen ke class 8 pass that an setami amen se tok ke tum setami dokok lo puselang litum pen pupon lo lapen alam setami ahok nang litum se ko sone ne litum bihe ka ko sami labang salam mar judun long lapen ke mina semi experience ong lo je pa fel long le palam mar julong lok pen amasi jong hera fel felo pot le apot se pomase charlie bang pangkrewe lapuson dokok jo asala bang suhut ko puson se bilo maplo tang te je osomar tomhan class 6 to class 6 to class 5 lapen ke class 8 an di asong deng an ke pa felong le possible mane aso dak di 1 2 3 4 5 6 and 8 till 8 an bang ke pa felong le people of lang te at least basic education an ke donang ji puchala bang so government men pa pass lo je 8 pas det pena bangke la bangke hala ke aka prek lo sitame till 8 ana bangke la bangke pa felong le la pen ke basic education phan la pan pen ke teacher than bang tum sitame pa pas nang ji alar bangke high school along si hala dak si evaluation posi pui ho exam si hadak si test ason dak thak kai ke la pu en pon boy po exam ma bang si alar bangke pa ong mu cholo same ke pa fela bangke long le pu sala sut ili tumar judin long la pen non sitame la pu lasi kopia posi pa felong le puloma plotang te halabang sohut government atum pen ke chekroi pon gela puson henlo je usomar atum han pa fel lo plotang te usomar atum aning run det tapot aning bi det tapot posi halabang sohut pupon lo discourage det po alar bangke itum lake itum ake chok che tahai posi pu mathan bang tum ake chok che tahai aka pangkri po tahai posi pu se alar bangke anso se usomar phan ke pami thuji education hin ga prang thuji phan ke lo test bang le padu thu nang evaluation re-evaluation bang le tum padu thu le thot na pusi hala bang so pen pangdak pono la bang so pen jok sili tum theka thek ponong lo je usomara tum han test bang ke dupik lo setame ke pa fela bang ke aviden lo sila bang so pen jok pas ke pas bom lo penangana tum ke than bang tum same pangkhri do lo la pen son dak ke apin ni dupik lo drawback sa bang he mala bang so pen jok thek ponong lo la penang le tum la pen kaduk we same thek long thai po penangana somar tum ke class 7 lo class 8 lo pusi tami amian anda cetok tek tidak datum topik jola pusona problem nang klang rok pusi api research kuri pen long pon lo ama sinol bang ke central government atum pen che parai pon lo je nona bang ke no detention bang ke itum pavir nang po selang litum pen pupon lo la sila bang so polisi along mate no detention polisi along kelar pon ke la ke litum nang nam lo nang te 2019 pen lo same hala bang so pen ke un implement pon pedet mane implement pon fit pedet amasi non abang ke pura implement pon po pusi chepathik lo la pen ke central pen ajako mai pidel lo state tum han ke state government tum han bang ke alang litum aning hang pen implement pon je implement pon pe bang ke setame non amat ke klang dak la han lo central school ana bang ke la bang ke implement pon det po pusi litum thek pon long je central school ke litum lang nam lo pang te dupik priyam la pen bisi ke navodai di la novodoi jen viet tu bang ke la ke pura implement pon po usomar han pa fel long le po bang ke avelo jong se so bang fel da putang te re exam pa je tok po la yong se pass on ep lo tang te la ke si vera class ong se pang ni thip po si elitum long pon lo la se elitum lang nam lo bang te non mat ke penangan state tum ke enunde lang penangan state tum bang ke endun lo penangan state tum bang no detention policy ke heno pu pena jo lang le tum bang ke en pon pe de lo la pen ke usomar tum same pa fel long lo same penangan state tum bang ke la bang so policy si en bom lang je usomar han pa fel lang ne po policy si asi litum lang nam lo te dopik ke tum ridam lo lang te di penangan state ke en lo penangan state en lo la si litum se tame la bang so a hin bang mission ma hinu manar tum ben pu pon tha usomar han pa fel long le bang tong mi ma mate pa fel long bang tong mi ma isi pen lang nam lo te lala samya drawbacks ke dolo
Seda me si pen lang namlo plodang te keme ke hala bang nilihin pen jongjong opinion bang ke pa fel long bang se me chajima po athe osomara tum thek the pin thang ke dam tan ning kan ben ka charlie apo thang idea ve pin men si mo haten nan samile ro po exam pidun po fel de ti di penang damian da chetok thek the de ti asi lahaya drawbacks la ke than bang atum si bisi chini ji lalo se nilihin ben ke lan se paklang ponchot po kardom